Bonsoir à tous et bienvenue dans l'émission Musique Créole. Ce soir, j'ai la chance d'accueillir un homme, un artiste. Oui, mé mi ni pli souvan avèk sa gitar oubien sinon akonpagn sé mizisien. Mé ce soir, li lé vni tousèl. Li apèl Alix Bazin. Bonsoir. Bonsoir, Tessa. Ça va ? Ça va. La, zordi, ou lé zéné, ou la pran in gitar, pran... Bah oui, mé mi koné, mi sort travay, moin. Bah, nou lé tout de suite isi. Ou la pas in kou d'vin, an fèt. Voilà, dakor, sé sa. Ok. Mi va mèt sa dan mon tèt, par kont, ou la pas in kou d'vin. Alors, Alix, tu nous viens d'où ? Du sud. Du sud, té lé loin, sa. Ah, kan lé loin. Tampon, Saint-Pierre, Saint-Joseph ? Saint-Joseph. La, ankor pli loin. Ouais, dan lé O de Saint-Joseph. Mé poukosa ou na poin laksan... Parske moin lé du Tampon. Donk, la fé in mélanz. La fé in mélanz. D'accord, parce que des fois, quand j'ai des artistes qui viennent de Saint-Joseph, bah, là, ils parlent d'une façon. Ah, mé i shant. Mé i shant. Oui, voilà. Voilà, mé non. Là, je fais un petit coucou à Guy Noël. Guy Noël, j'adore quand il me parle. Regarde à lui. Ouais, Guy Noël, ouais. Mais bon, c'est pas du moukatage, hein, c'est juste que, voilà, je kiffe quand les gens parlent. Là, on voit d'où banna i vien, en fait. Et toi, non. Toi, t'as fait une sorte de mélange. Bah, enfin, ouais, moin sé in mélanz. Bah, disons que c'est vrai, moin, un petit peu partout, parce que finalement, la, moin la grandi, enfin, la grandi. Moin la rès ziska 10 an Tampon, apré moin la parti sur la métropole, donk moin la rès plis de 15 an laba. D'accord. Apré moin la revni sur le Tampon, apré moin la parti sur Saint-Joseph. Donc forcément, ouais, mais la mélanz tout sa. Oui, voilà, mé ouais, voilà, disons que maintenant, lé vré, ma manière de causer peut-être un petit peu différent des autres. D'accord. Non, non, moi, je trouve qu'il parle très bien. C'est vrai ? Enfin, voilà, enfin, très bien, ma façon de voir les choses, hein. Ouais. Il parle bien le créole. Donc voilà. Ah, bah, merci. Par contre, j'ai juste une question à te poser. Oui. Quand t'es né, là, t'as eu la guitare dans la main ou quoi ? Ah non, akoz ? Mais je sais pas, à chaque fois quand je te vois, t'as toujours une guitare dans la main. Ouais, lé vré. Lé vré que... Pourquoi ? Ah, parske mi èm la mizik. Oui, oui, il y a la musique, mais bon. Mé moin lé bokou, bokou mizik é sé vré ke mi gingn pa rès 10 minit san pran in papié pou ékrir ou, voilà, sé konmsa. Mais, et dans le travail, comment ça se passe ? Parèy, mi travay, si moin la bezoin ékrir, mi arèt in instan, mi sa ékrir, hein. Ah oui, bien sûr. Ah non, mais, Tu vois le mec en pleine réunion comme ça, en train de se faire engueuler par son patron, et tout d'un coup, stop 2 secondes. Non, mais peut-être pas, mais après, oui. C'est vrai ? Oui, bien sûr. Toujours. Bon, ben, je trouverai une excuse à dire à mon patron la prochaine fois quand je voudrais quitter la réunion. Voilà, c'est la musique, la musique, ah bien, c'est toute mon enfance. Et du coup, c'est vrai que, ben, depuis que moin la découvert la musique, kan moin la rant dedan, moin la pi gingn lashé, moin la pi gingn arété, moin lé, konm i di, ben, c'est un poison, en fin de compte. Non, c'est pas une poison. Si, c'est un poison. Non. Pour moi, c'est un poison. Mais bon, après, konm i di, c'est un vilain manière. Peut-être aussi, après, mi koné pa. Bon, après, c'est vrai que quelquefois, konm i di, ben, mi éséy de fèr la part des choses, hein, mi éséy de, comment dire ça, mi éséy de fèr la part des choses, la famille, la musique, le travail, mais des fois, i ariv, i mélanz in pé lé pédal é voilà. D'accord. Papa, maman, lété musicien ou bien ? Non, pas du tout. Mais comment ça se fait que ou la gingn la mizik konmsa ? Ben, mi koné pa, parske an fèt, moin, pou moin, la mizik, an fèt, voilà, koman moin la rant dan la mizik, sé parske moin lété, on va dire, moin la parti an métropol, moin lété trè pti. É sé vré apré ke kan moin la arivé laba, moin la plito reshèrsh mes origines. À la base, c'était ça, mi shèrsh mes origines. É mi ékouté bokou de la mizik rényonèz. D'accord. É mi koné, moin la ékout du Jean-Pierre Boyer, moin la ékout du Max Lauret, moin la ékout bokou, bokou, voilà, bokou de sé pèrsone-la. D'accord. Ce qui fait que moin la inprégné. Apré, moin, in zour, moin la voulu, mon ti frèr la amenn amoin, la amenn in klavié la mézon. In klavié, pi moin la komans zoué avèk, parske li lété dan in koin. Mi di, bon, ma zoué avèk. La komans konmsa, an fin de kont, hein. É du kou, la pi largé. É du kou, ma pi largé. Voilà, la fini konmsa. D'accord, ok. Voilà. Mé ou parl bann zorizine, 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 mé sa mi rogard droi dan son zié, mé son bann zié vèr la, la, i sort pa La Rényon, sa ? Ah, ou i sort. Mi koné pa, mé... Ah, moin, an tou ka, moin, si mon papié marké La Rényon, mé apré, mi koné pa le rès. Mi pans ke tu prends l'avion, atterris ici, mi pans. Ou kroi sa ? Oui, je pense que oui. Peut-être aussi, hein. En tout cas, ça fait plaisir d'être venu sur le plateau de Télé Kréol. Merci à Télé Kréol. On va parler de un de tes morceaux, un de tes plus vieux morceaux, ça s'appelle Les Kalou. Oui. Qui date de ? Oula, Les Kalou, i dat de 2004 par la, sèt afèr-la. 2004, ouais, ça nous ramène à peu près, 2003, ouais, je sais pas. Plus de 10 ans quand même. Ouais. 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 Ah oui, au moins. Et pourquoi Les Kalou ? Les Kalou, parce que, bah, à la base, c'était, le morceau, c'était Célina. D'accord. Et puis, après, mi koné pa, moin la shanzé, dernière minute, la mèt Les Kalou. É moin la redi gard Célina, parske tout le moun i di amoin Célina, kan i shant, sé Célina, shant Célina, shant Célina, shant Célina. É alor ke le vré tit, sé Lé Kalou. Lé Kalou. Voilà. Mé qu'est-ce que le kalou na a voir ladan ? Célina, li tro kalou apré, ouais. Ba, mi koné pa. Non, parske an fèt, non, mi pans ke le tèks, li amenn osi bokou dan la gastronomi rényonèz. Mi pans, kan ti tourn to marmit, Célina, le gou lé kalou. Dakor. To piman lé bien for, hein. Donk, voilà. Donk, mi ké pa, moin trouv lé kalou, ti bien, moin lès lé kalou. Pi voilà. D'accord, ok. Bon, ou koné koi, nou va partir tout de suite avec le clip Les Kalous et après, nou revien juste après pour parler des autres projets. Merci. D'accord ? Ok. C'est parti tout de suite avec le titre de Alix Bazin, Les Kalous. Bien kroir ke lé fol toultan, ti sot si mon kou. Santi in pé la fimé, lodèr la pou rès si nou. Mé dépèsh in pé, toi la pou rann amoin fou. Toi lé pa tro présé, la kaz demoun i atann anou. É nou aprann larivé, Célina, lo fé kui manzé. Talèr nou bann zinvité, lé pé, lé bien konpliké. Mé to fé la mori, mi krin ke la pa tro sérié. Sirtou ton papa, li manz pa sak larivé. Kan ti tourn ton marmit, Célina, lodèr i san bon. Lodèr i san bon. Lodèr i san bon. Ton piman lé bien for, Célina, le gou lé kalou. Le gou lé kalou. Le gou lé kalou. Kan ti tourn ton marmit, Célina, lodèr i san bon. Lodèr i san bon. Lodèr i san bon. Ton piman lé bien for, Célina, le gou lé kalou. Le gou lé kalou. Le gou lé kalou. La di lasasin, la mèt safran dan brèd mouroum. La pri le koudmin, riska mi rann ali jalou. Ton mari de min gosh, i mank pa kas sak li toush. Mèm si ou angèl amoin, mi koné lamour lé bien dou. Kan la tab lé drésé, kan la boush la pou amizé. Kan lé bon, lé pa salé, lodèr i tik tik mon né. Mié tar ke zamé kan lèr la fini pasé. Sirtou la mori zordi, lé pi bon marshé. Kan ti tourn ton marmit, Célina, lodèr i san bon. Lodèr i san bon. Lodèr i san bon. Ton piman lé bien for, Célina, le gou lé kalou. Le gou lé kalou. Le gou lé kalou. Kan ti tourn ton marmit, Célina, lodèr i san bon. Lodèr i san bon. Lodèr i san bon. Ton piman lé bien for, Célina, le gou lé kalou. Le gou lé kalou. Le gou lé kalou. La di lasasin, la mèt safran dan brèd mouroum. La pri le koudmin, riska mi rann ali jalou. Mari de min gosh, i mank pa kas sak li toush. Mèm si ou angèl amoin, mi koné lamour lé bien dou. Kan la tab lé drésé, kan la boush la pou amizé. Sa lé bon, lé pa salé, lodèr i tik tik mon né. Mié tar ke zamé kan lèr la fini pasé. Sirtou la mori zordi, lé pi bon marshé. Kan ti tourn ton marmit, Célina, lodèr i san bon. Lodèr i san bon. Lodèr i san bon. Ton piman lé bien for, Célina, le gou lé kalou. Le gou lé kalou. Le gou lé kalou. Kan ti tourn ton marmit, Célina, lodèr i san bon. Lodèr i san bon. Lodèr i san bon. Ton piman lé bien for, Célina, le gou lé kalou. Le gou lé kalou. Le gou lé kalou. Kan ti tourn ton marmit, Célina, lodèr i san bon. Lodèr i san bon. Lodèr i san bon. Ton piman lé bien for, Célina, le gou lé kalou. Le gou lé kalou. Le gou lé kalou. Kan ti tourn ton marmit, Célina, lodèr i san bon. Lodèr i san bon. Lodèr i san bon. Ton piman lé bien for, Célina, le gou lé kalou. Le gou lé kalou. Le gou lé kalou. Le titre Les Kalous à retrouver sur les réseaux sociaux et bien sûr sur la page YouTube. Bleue. Bleue, oui. Ouais, la page bleue de Alix Bazin. Oui, aussi. On a une page bleue. Oui. Comment ça se passe avec les réseaux ? Ça va. Sa va, mé, pli prosh de piblik, pa prosh ? Ouais, oui, bonpé de, ouais, pli prosh, mi trouv, moin, pèrsonèlman, hein. Dakor. Pou ma par, sé vré ke la Page Bleue la bonpé èd amoin osi. Dakor. Hein, dan ma promosion, on va dir, de tou lé zour, koi. Sé vré ke sa èd, hein, dopi ke sa égzis, hein. Ouais, sa èd bonpé, ouais, sa èd. Té, ma zamé vi in téléfone shinoi i marsh otan, té. Voilà, sé vré, hein. Ah oui, si ou anvoy in moun la, pi bezoin anvoy lèt, hein. Oui, voilà. Statu. I marsh super bien. Bon, nou va partir avèk le titre Élu de mon, enfin, Élu de mon cœur. Élu de mon cœur, oui. C'est encore une chanson d'amour, ça. Bah ouais, parce que, alors, à la base, Alix Bazin, sé galan anbians, sé la fèt, sé, oui, effectivement. Voilà, sé du François Doll, sé du Sergio Drais, hein. Ouais. É pi, voilà, moin lété katalogé in ti pé ladan. É sé vré ke dopi kèlk zané, mi rann amoin kont ke, ben, tout le moun i shant lamour, lamour par si, lamour par laba. Ziska zordi, i shant lamour. Ziska zordi, i shant lamour. Alor, moin la di, té, ben, i fodré mi éséy mèt amoin in ti pé a la paz osi, moin, otour, parske, dakor, ouais, moin la éséyé osi. É moin la éséyé, moin la di, alé, L'élu de mon cœur. É sèt shanson-la lé dédié pou ki, alor ? Oh, ben, sèt shanson lé dédié pou tout le moun, hein, pou tout lé amoureux, sé dédié a tout le moun, D'accord. Voilà. Tu es auteur, compositeur, interprète ? Auteur, compositeur, interprète. D'accord. Tu écris toi-même tes propres chansons ? Mi ékri moin mèm mé prop shanson, Tu les composes ? Mi konpoz. Apré, mi konpoz, oui. Apré, mi konpoz, an se moman, mi konpoz bonpé avèk mon mizisien. D'ayèr, mi fé in ti koukou a tout lé mizisien ki rogard amoin se soir. É voilà, mé an se moman, mi éséy de partazé. Parske o bout d'in moman, a fors de fèr touzour la mèm, de touzour fèr soi-mèm lé shoz, a in moman doné, moin la linprésion ke nou fé du sur plas. Moin la linprésion, dakor, mé moin, sé linprésion-la, moin, hein. Donk, pétèt, Ou la voulu évoluer, en fait, oui, c'est ça ? Voilà, mé mi pans ke doné aux autres aussi quelque chose, quelque chose de, comment dire, quelque chose ke nou koné pa ke sa i ramèn pou nou. Donk, mi trouv ke i aport bonpé de shoz. Voilà. Momon la touzour di amoin, i fo gingn ankésé pou gingn le retour. Mé moin, Le retour, sé avèk le tan. Ah ! Arèt avèk sa, non. Sé vré. Koméla, mi pran tout pou moin épi basta. Mi égoïs, mé bon. Mé non, mé, anfin, c'est ma vision des choses, hein. Donc voilà, mi vé ke lé shoz lé klèr, sé Tessa. Tessa unique, Tessa. Donc voilà, na pa pèrsone, na pa dé konm moin, an tou ka. Mé sé vré ke défoi, kan, bon, mi parl dé zansien, fason de parlé, mi parl dé pèrsone ki lété avan nou, tèl ke Cliff Azor, tèl ke Aou, David Louisin, na ki ankor, Sanji é Karen. Oui. Pourtan, Sanji é Karen na prèsk mèm az ke moin, mé banna, ma romarké, i donn zot koulèr a dot artis ke la anvi d'avansé. Oui. É ou la fé la mèm shoz avèk dot pèrsone ke ma vi sur la Page Bleue. É mi trouv ke lé bien d'avoir cette envie d'aider d'autres personnes. Mé apré, mon point de vue à moi, bien sûr, an fas, lé in pé dir, la reconnaissance. Oui. Non ? Apré, mi shèrsh pa tro la reconnaissance non pli. Voilà, moin sé in dé zartis ke mi èm bien osi mon koté, koman dir sa ? Moin lé in ti pé retiré de tout sa, moin, tout sak i di média, tout sak i di radio, tout sé truk-la. Mi donn, hein, kan mi fé kékshoz, mi partaz, hein, mé sé pa mon but premié, an fèt. D'accord. Moin, mi fé vréman parske mi èm. Parske, voilà, sé le partaz. D'accord. Moin, sé, ou koné, moin la fé, moin la ékri dé shanson pou dot zartis, Jimmy Nati, du groupe Destination, Guy Noël osi, moin la ékri in shanson d'ayèr. Voilà, mi partaz. Mi partaz sak mi èm, é mi èm bien kan, voilà, mé la reconnaissance, ben, in artis i di amoin, té, ben, ékri pou moin. Ben, i fé plézir. Ouais. La, moin na ankor dot zartis la, ke la kontakt amoin, ékri pou zot. Zot i èmré shant inn de mé shanson. Mé tout an, si mi fé, mi fé parske mi èm, parske moin la anvi, Ouais, c'est une passion, en fait. Voilà, mi sa pa shèrshé, ouais, sé moin la ékri, ceci, cela. Non, i intérès pa moin tout sa. D'accord. Sé le partaz avan tou. Ok, ben, nou va parl de partaz talèr parske na kékshoz d'ot osi mi vé parl avèk ou, si mi di aou Espoir. Espoir. Ah, ah, ah. Ou voi pa de ki mi parl ? David Smith. Espoir, oui. Les voix de l'espoir. Ouais. Ça te dit quelque chose ? Oui, ça me dit quelque chose. On va en reparler juste après le clip de Élu de mon cœur. Mon sak ou la pa di amoin sé ke lamour i fé mal. Lo kèr li koz tousèl, li ésplik pa. Momon, dopi dé, troi zour, mi pans a èl. Dan mon rèv, tout otour la pou shanzé. Dan mon révèy, èl lé la dan mon pansé. Mèm si moin lé timid, ke mi gingn pa kozé, èl la su ralim la flam de mon kèr. Mèm Mèm si mi oz pa tro kan nou lé asiz a koté. Ne serait-ce pran in pé son min pou nou marsh in pé. Di aèl poukoué moin lé maléré. Si sé sa lamour, alor mon kèr i fé mal. Mi boi di noir, moin la pèr. Sé èl léli de mon kèr. Mi oz pa di aèl, mé sé ke mi èm aèl. Sé èl ke mi rèv. Si sé sa lamour, alor mon kèr i fé mal. Mi boi di noir, moin la pèr. Sé èl léli de mon kèr. Mi oz pa di aèl, mé sé ke mi èm aèl. Sé èl ke mi rèv. Kan mi imazine mon vi, èl i shavir mon pansé. Mon sèl vé sé de voir èl a mé koté. Lèr di tan san èl i dir, lé konm in semèn. Mi voudré zis k'èl i koné ke mi èm aèl. Ke dan mon vi, sé tèlman lésansièl. Fatigé rès dan silans, mi rod dé ti mo pou kozé. Si sé sa, éséy pa pèrd mon moiyin, avèk èl moin lé bien. Déklar ma flam, mon rèv sra égzosé. Pa bezoin frakasé. Lé mon oksizèn, ma rézon d'égzisté. Si sé sa lamour, alor mon kèr i fé mal. Mi boi di noir, moin la pèr. Sé èl léli de mon kèr. Mi oz pa di aèl, mé sé ke mi èm aèl. Sé èl ke mi rèv. Si sé sa lamour, alor mon kèr i fé mal. Mi boi di noir, moin la pèr. Sé èl léli de mon kèr. Mi oz pa di aèl, mé sé ke mi èm aèl. Sé èl ke mi rèv. Si sé sa lamour, alor mon kèr i fé mal. Mi boi di noir, moin la pèr. Sé èl léli de mon kèr. Mi oz pa di aèl, mé sé ke mi èm aèl. Sé èl léli de mon kèr. Et on revient sur le plateau de Musique Créole avec Alix Bazin. Alix, tout à l'heure, je t'ai parlé de Voix de l'espoir. La Voix de l'espoir. Quand je les ai reçus sur le plateau, ton nom est apparu. Oui. Et d'ailleurs, tu étais là ce jour-là. Oui. Voilà. Pourquoi ? Bin, les Voix de l'espoir, bin, mi pans ke, bin, sé, koné, kèlkefoi, pa tout le moun, konm i di, pa tout le moun na la shans d'avoir in toi, pa tout le moun na la shans d'avoir in voitir, pa tout le moun na la shans d'avoir in boulo. Hein, bin, apré, i fo pansé a tout sé jan-la. D'accord. Hein, apré, konm i di, bin, le partaz, sa, linportan, sé touzour in partaz, hein. David, li la voulu fé tout sa la, mé mi pans ke li part dan le prinsip osi ke aider les uns les autres, c'est pour mieux avancer. Exactement. Voilà. Donc, alors, il est partageur, il est aussi, avoir le cœur sur la main. C'est ça que j'aime bien avec vous, Ah oui, bah, il faut. Franchement. Et tu sais quoi, je suis même venue te voir le festival de l'océan Indien. C'est vrai ? Ouais. Ah, bah, super. Je suis venue le voir. Bon, je me suis pas montrée, mais voilà, j'étais là. Ah non, on m'a pas vu à où, c'est vrai, effectivement. Ouais, j'étais là, j'avais la place VIP, tu vois, Ah ouais, d'accord. pour circuler dans les couloirs. Et j'ai filmé ton live. C'est vrai ? J'ai kiffé parce qu'il y avait une harmonie avec tous les musiciens qui était quand même assez incroyable. C'était pas genre, c'était mon pote, c'était plutôt, c'est ma famille. Oui. C'est ça que j'adore chez toi. Oui. Pourquoi ce lien-là, il est si fort entre eux autres ? Bon, déjà, tout simplement, comme mi di depuis le début de l'émission, c'est parce qu'en fait, mes musiciens, c'est des musiciens que, néna plus de 15 ans, i suiv amoin. Nou la touzour gardé le même principe, le même état d'esprit musical, c'est la musique avant tout. C'est l'argent, on s'en fout. Nou, ce qui importe à nous, c'est la musique. Nou fé de la musique é nou partaz sak nou yèm. É nou, nou lé quasiment, on va dire, tous les musiciens, nou la le même état d'esprit là-dessus. Nou koné, bin, s'il faut monter un podium, préparer un podium, nou va mèt le kèr. Nou va pa regardé, bin, i pèy koman, i pèy koi, non. Nou gard pa tout sa, nou. Donc là, il y a pas de comment dire ça ? C'est pas pour dire que, voilà, les musiciens sont là pour faire leur truc professionnel, c'est un partage, c'est une passion familiale que... C'est un partage, voilà, c'est vraiment, c'est l'amour de la musique qui parle. C'est la musique qui parle, c'est, voilà, un musicien, kan li vien, ou koné, néna dé mizisien la pasé avèk moin, hein. Mé konm moin, tout de suite, konm li koné, na pa le mèm éta d'espri, li pé èt bon mizisien, li pé èt trè for, li pé sortir de je ne sais où, hein. Li intérès pa moin, li intérès pa moin. Moin, sak mi shèrsh, sé le partaz mizikal. Apré, koné, konm i di, larzan, tout le moun i èm bien gingn ti moné, ke zot mizikal, sa, sé tout le moun, lé pa. Mé bien sir, bien sir, la-dsi, moin lé pa kont non pli. Mé tou sinpleman, la mizik, sé dabor la mizik, in partaz mizikal. É sé vré ke tout lé sèn ke nou la fé, an zénéral, nou na touzour se retour. Dayèr, ou la resanti, nou na se retour, mé poukoi lé osi for ? Poukoi lé osi for ? Parske nou donn le maksimom de nou pou ke lé zan, kan i sava, i retien anou, i retien nout travay. Ah, mais les gens ont kiffé, hein. Voilà. Les gens ont kiffé, hein. Moi, j'étais là, je dis, les gens ont kiffé. É mèm kèlkefoi, lé zan i koné pa la shanson, i koné pa lé shanson. Mais ils sont captivés quand même. Voilà, exactement. Ils sont captivés. Pourquoi ? Parce qu'il y a une grande harmonie derrière qui fait que la chanson, elle est jolie déjà, mais elle est jouée avec de l'émotion. Voilà, c'est ça. Il y a un morceau, Krazé Pilé. Krazé Pilé. Ça, c'était un petit morceau que j'ai bien aimé parce qu'au fond de la cour Expo Bad, il y avait une petite madame, je vous jure, hein, avec sa canne, la larg la kann atèr. Krazé, krazé pilé, krazé, je vous jure. Et moi, j'étais là, j'ai dit, d'accord, ok, bon, ben, on fait quoi ? Ben, on filme. Ben voilà. Ben voilà. Et j'ai filmé, et t'inquiète pas, je t'enverrai la vidéo. Ah ben, c'est gentil, ouais. Mais là, on va faire plaisir à tous tes fans, et surtout à ceux qui habitent dans ton quartier, tous les fans qui te suivent et tout. On va partir tout de suite avec ton clip qui s'appelle Krazé Pilé. Amiz séga, donn dofé pou l'faya, koman pankèr la pou kozé, in pé pran pou lévé. Amiz séga, donn dofé pou l'faya, koman pankèr la pou kozé, in pé pran pou lévé. Mon tradision, la zénès lévé pou dansé, tienbo séré, o klèr de lune, déyansh ton rin. Ziska gran matin, la fiesta fé tourné. Amiz séga, sansualité anlasé pou tou kolé. Amiz séga, donn dofé pou l'faya, koman pankèr la pou kozé, in pé pran pou lévé. Amiz séga, donn dofé pou l'faya, koman pankèr la pou kozé, in pé pran pou lévé. Donk, ma ranpli solèy avèk lo son mon gitar. La mizik sa lé bèl, konm o bronzé o solèy. Dan vi partou i fé noir, manièr mèt la limièr. Pou pa alé isi dan mon séga, alé mèm nou la bezoin. Bidi, abrakadabra, bati tap tap dan mon séga. Fé lévé, fé dékolé, lé mazik dan la fiesta. Bidi, abrakadabra, koulèr banbou dan mon séga. Apiyé, pil, pilé, alé vien dansé, mamzèl. Krazé Pilé, le troisième clip de Alix Bazin. Alix, c'est quoi ton proverbe créole que tu te répètes souvent ? Mon proverbe ? Pa kapab, mé moin sa éséyé. Moin konmsa, moin. Pa kapab, mé moin sa éséyé. Ouais. Ben oui, mé si ou lé pa kapab, ou éséy pa. Pa kapab, mé moin sa éséyé. Si ou éséy pa, ou lé pa kapab. Mé ki di ou lé pa kapab ? Ah, mé sé tout zafèr, moin. Ah ben voilà. Donk, pa kapab, dans la limite des choses, hein. Dans la vie, il faut tout essayer. On peut pas dire on est pas capable. Dans la limite des choses, hein. Bon, c'est quoi ton pire souvenir sur scène ? Sur la scène ? Sur la scène, c'était à Marseille. Un jour, nou la parti zoué. É mi koné pa kosa la arivé. Nou antann zoué konmsa. É d'in kou, na pi de batri dèrièr nou. Alor, ben, nou retourn anou konmsa, nou regard. É le mizisien la tonbé. Tonbé dan lé pom oubien tonbé an arièr ? Non, non, li lé tonbé de la sèn. Li lété tèlman dan son trik, je sais pas comment il a fait, li la tonbé, li la kit la sèn, koi. Ah, d'accord. Ah oui, karéman, sa la mark amoin, ben voilà. Elle était pas mal, celle-là. Voilà. Sa sété, ouais. Ça remonte, hein. À défaut de Morgane qui gagne mal au ventre sur le podium. Ouais, elle était pas mal, celle-là. T'as vu, Morgane, j'ai trouvé mieux que toi, là. Ah oui, hein. Et c'est quoi ton meilleur souvenir ? Mon meilleur souvenir, c'était l'année dernière, il y a 2 ans. Moin la mont in konsèr sur Franc-Gourin, Petite-Île. É sé vré ke sak la fé plézir amoin, sa la toush amoin, sé ke Ah, ben, d'ailleurs, L'élu de mon cœur. Moin la komans a shanté, apèn, hein. É ben, moin la mèm pa shanté, an fin de kont. Sé demoun la shanté. Sé demoun la shanté. Sé souvan le méyèr souvnir, hein. É sa, sé fransman la toush amoin parske dan ma tèt, pou moin, ki ékout du Alix Bazin, voilà. Pou moin, sé sa, voilà, sété le pli bo kado, koi, k'on pé éspéré. Ma mère t'écoute. C'est vrai ? Merci. Ah, m'a di, koman sa va, invit ali in ti kou la ? J'ai dit, ben, je sais pas, attends un instant. J'ai dit, ouais, déjà, avant d'inviter, faut que j'aille fouiner un petit peu, mettre mon nez dans tas de bordel pour, voilà, bah oui, parce que je vais pas inviter quelqu'un que je connais pas, quand même, donc voilà. En tout cas, merci beaucoup d'avoir répondu présent sur le plateau de Musique Créole. Merci, merci à Télé Kréol. Merci à toi pour ton émission, super. C'est super. Très bonne continuation à toi. Merci. Et puis à Télé Kréol aussi. Et puis, mi revien voir azot bientôt parske moin néna mes 20 ans de carrière à préparer. Oh là là. Préparer mes 20 ans de carrière, ben, il faut fêter ça, mi kroi, hein. J'ai place VIP, moi. Oui, y a pas de souci. Super, ça marche pour moi en tout cas. Voilà. Donc, mi revien très bientôt. Il y a pas de souci, Alix, tu reviens quand tu veux. En tout cas, je te fais de gros bisous. Merci. Continue comme ça, garde ta guitare, garde ta pêche, garde ta mentalité. Tu es une personne qui a un grand cœur. Merci. Et je te remercie pour ça parce que ça donne de l'espoir pour les jeunes qui arrivent dans le monde de la musique. Merci. Donc voilà. Sur ce, mes amis, je vous fais de gros bisous. Je vais vous laisser tout de suite avec le nouveau clip de Kazaboua. Et puis, ben, je reviens plus, hein. Je vais vous laisser comme ça. Appréciez le bon petit son. Je vous fais plein de bisous. Demain, même heure, même chaîne, avec même tête. À bientôt. A mi èm kan mi foul mon ti santié saladi, la li la bon lodèr, bon lodèr mon péi. Si in bon tamarin, in ti zoizo shant pou li, li lé tèlman zoli, i fo prézèrv ali. A mi èm kan mi foul mon ti santié saladi, la li la bon lodèr, bon lodèr mon péi. Si in bon tamarin, in ti zoizo shant pou li, li lé tèlman zoli, i fo prézèrv ali. Salazi, salazi, i fé anou ti zié dou. Salazi, salazi, lé dan nout kèr, oui, nou avou. Salazi, salazi, la li réyonn pou nou. Salazi, salazi, oté nou va shant pou. Bann rivièr i koul, i fé bozonn la vi. La briz dan filao, i rakont listoir mon péi. Zabitan lé dos, nou lé konm dan paradi. Alon mèt la voi pou fé gayar ali. Bann rivièr i koul, i fé bozonn la vi. La briz dan filao, i rakont listoir mon péi. Zabitan lé dos, nou lé konm dan paradi. Alon mèt la voi pou fé gayar ali. Salazi, salazi, i fé anou ti zié dou. Salazi, salazi, lé dan nout kèr, oui, nou avou. Salazi, salazi, la li réyonn pou nou. Salazi, salazi, oté nou va shant pou. Ma lèv sa mi vété momon, maroni salazi. Ma lèv sa mi vété papa, maroni salazi. A lèv sa mi vété momon, maroni salazi. A lèv sa mi vété papa, maroni salazi. Salazi, salazi, i fé anou ti zié dou. Salazi, salazi, lé dan nout kèr, oui, nou avou. Salazi, salazi, la li réyonn pou nou. Salazi, salazi, oté nou va shant pou. Salazi, salazi, i fé anou ti zié dou. Salazi, salazi, lé dan nout na sann pou maloya. Maloya. É Salazie nout paradi, isi nou néna gayar. Gayar. É Salazie nout paradi, na sann pou maloya. Maloya.